Solok salai o cawan o pinggan. O bari batata batang padi. O arok dek rono tarang bulan nak kanduang. O palitonyo lo bapadami. Ilang ka mano matoari. Ilang di baliak munggu tanah. Ilang ka malah ka dicari nak kanduang. Badan dulu di kanduang tanah. Solok salai o cawan o pinggan. Bari batata batang padi. Walau badan ko panangguangan, iman nani nak den tukari. Jauah dakek, o ka lai o datang. Ai karato Solok bakandakkan. Hai di nan kayo dunia takambang, amak. Ho nan bansaik tingga jo gantian. Pai ambiak payuang, pai pacikkan payuang. Ai diambiak, ai di ari sanjo. Manangih aru, ai mande kanduang. O mancaliak anak taniayo. Ai mancaliak anak taniayo. Dah. Dah buliah maratok tu. Geser lah, Cek Lai, akan ado Cek Lai. Cupak. Ya, geser, Pak, ado Cek Lai tu lah, satu lai. Sabanta ko nak tak Solok. Ndak tak Solok tu, ah, sabanta ko nomor. Hah? Cepat. Indak buliah maratok doh, Pak. Baca dulu. Iya, kecek nan. Iyo, kami dapek pasan dari tuan rumah. Kebetulan tuan rumah alun beberapa hari ko sudah mandapek kamalangan. Jadi awak untuak basadun sajo, pasan dari tuan rumah. Bukannyo kami indak mambari kandak, tapi awak mangarati lo jo kandak tuan rumah. Ndak buliah barusuah-rusuah dah. Kalau untuak barusuah-rusuah, awak, oh, apo sih malam kini? Solok salayo tu nak. Nah, mamak ko jadi pertanyaan dah, kalau ndak Datuak Solok dan sabanta ko Datuak sia mak tu. Ndak Solok Salayo tadi ya tu. Iyo, Solok Salayo. Iyo, Salayo salah. Kami ndak pandai Datuak Solok dah. Dah, dah, sampai Datuak. Nah, bari arau deh. Bari arau. Ya, ndaknyo ndak dorang tak bari arau. Joget, joget. Joget. Joget, joget. Solok salayo cawan o pinggan. Tu anaknyo tu nah, Pak, anaknyo tu nah. Inyo mak ku paham lah pado awak. Iyo, biarlah iyo. Sopir. Sudah lah, lah, baru baca, baru ada mak, mak ya. Nih. Nih. Sabar deh lah. Anyo, iyo, kalau satu-satunyo nanya. Tambah, tambah si tempo sak lai dah. Nah, nah, nah. Dah, dah. Rancak manjadi, manjadi dah sopir oto, pandai mamuta, oi kayu bulek, pandai mamuta, dah oi kayu bulek. Asal lai cewek kan baduduak di muko, bialah gapuak dek udah asal lai kami, bialah gapuak dek udah asal lai kami. Rancak bapulih, bapulih jo supir oto, dapek baraun, pagi jo patang, dapek baraun, nan kanduang pagi jo patang. Asa nan gadih, nan gadih kaduduak di muko, nan gaek-gaek baompor yo galak, nan gaek-gaek baompor yo galak. Kalau manjadi, manjadi dah sopir oto, satiok mamuta, oi kayu bulek, satiok mamuta, mamuta dah kayu bulek. Asa lai nan gadih dek mak duduak di muko, bialah semok dek mak asa kami, musik se lah. Tanjuang Malin, kawan kafe. Di mana si Am? Si Am mah, mana nak pilih Am dah siko dah. Anak, anak, tambah tempo. Di Banda 10, Banda 10. Kena buliang. Nah, kalau Datuk Solok tu iyo sadiah, nah, kalau Banda 10 ndak sadiah. Rumah, rumah. Di Banda 10 aja. Iyo, nak urang, urang. Ni, ni, Raman. Banda 10 nak, Ban? Ado mangango sa. Eh, dia nak kena tarik nah, duri di muka. Nah, lain lah. Banda 10 lah, ndak? Ya, ada orang berhenti. Agiah dulu Banda 10. Ado urang siko cubolah danga, bialah kami mandanga. Nyampang bakari dah, jarang jauah namek diaja, sayang bana kok sadang kasiahnyo tinggakan ai dah. Agiah dulu Banda 10, ado nan parantauan, nak iyo pulo. Sadang nan tuo dah lai batambuah, manga nan bujang patah salero mah. Iyo. Usah mamanuang kandang duduak, bakandak dibari juo. Sawah tagadai di antan, nan kanai pupuak, nan ka manyabik indak juo. Onde. Berang banyak.